En Extrapreis aus dem Buch Schnoke und Schbuhze vum Max Barack. E Mädche, gar e herzig Kind, wie in de Palz mer viel jo findt, net groß un ach net klä, brinett un mim e Gsichtel wunnernett, kohlschwarze Hoor un e paar Aache, so hell als wie zwee Stern, mit denne die grod die herzig, sozusage, em durch un durch hot gucke kenne, un wie die Pälzer Mädche all, zudem ach net ufs Käppche gfall, die kummt emol mit ehre daawe Großmutter in en Modelade un frocht halt, ob se Seidefade un schäne farwische Bänder hawwe. Dienschtfertig legt der Kommis do ei so'n rechte Ladeschwengel un gstrickelte Pomadebengel, dem Mädche Bänder, gel un blo un rot un violett un grie, kurzum, in alle Farwe hie, un guckt debei der nette Grott als in die Aache, un dann hot er schmachtend gseufzt, so tief un schwer, wie wann's em net recht iwwel wär. Des Mädche awwer dut, wie wann se gar nix merke tät. E Band geht noch em annere durch ihr Hand, un manches Mol probiert se dann, ob eens zur Farb vun ihrem Kleed un ihrem neie Hietche steht. De Ladeschwengel awwer secht bei jedem Band, wo se probiert, mit sießem Lächle un geziert: Fer Sie is jo e jedes recht, denn Sie, des muss ich Ihne gstehe, sin jo in alle Farwe schä. Die Klä hot druf ke Wörtche gsat un hot nur in sich nei gelacht. Doch endlich nemmt se jetzt e Band, des schänscht natierlich, in ihr Hand un meent ganz schichtern nur, sie nähm des gern, wann's net zu deier käm. Oh, secht der Ladeschwengel do ganz schwärmerisch un wickelt's ei, Sie solle ganz zufriede sei, fer Ihne, Schänschti, mach ich jo en Extrapreis. S koscht nur e Küssche. So, secht die Klä jetzt un lacht. Der Preis is billig, abgemacht, ich nemm's. Doch warten Se e bissche, fahrt se dann fort un macht en Knicks. Ich selwer zahl im Lade nix, drum wenne Se sich an mei altes Großmitterche do, die bezahlt es.